Ke mah khan Paul nih a ngan pakhat a hme pang ah a vun timi cu zaangfah tein kan vun rel dih tu si kan zapi te lungthin khat tein Hi bantukin bia kan cah tikah kaa tinhmi cu a thiangmi lungthin le a thiangmi chiaṭha thleidannak le zumhnak taktak a simi chungin a chuakmi dawtnak kha a si. A phi a luancia caan cawnpiaknak hman lo kong le santlaihnak a ngei lomi caan a thlaumi mi a buaitertu kha vialte kha rak kham hna law ti. Bawipa sunparnak an pe lo ti cu mu. Bawipa tinhmi kha ca khan zeihmanh san a tlai lo ti. I a vun changtu ah kaa tinhmi taktak cu ti. Dawtnak kha a si. Cu dawtnak cu a thiangmi lungthin, a thiangmi chiaṭha thleidannak le zumhnak taktak chungin a chuakmi a si. Kha pathum khan a hung chuakmi dawtnak kha Paul nih a tinhmi cu a si. Cawnpiaknak hmaan nih a chuahpimi theitlai cu dawtnak a si awk a si. I cawnpiak hmaan lo kha atu kha kan i ceih len cang. I kan chim khawh lomi kan nganhmi tampi lai cu mu. Sihmanhsehlaw kha cawnpiaknak hmaan lo i a ralkah cu cu cawnpiaknak hmaan nih a phi a theitlai dawtnak a chuahpitu kha a si. Cucu Jesuh Khrih cawnpiak ning zong a si. Paul cawnpiak ning zong kha a si. Atu i a ngan paruk a hme pathum chungah kan Bawipa Jesuh Khrih bia le kan biaknak phung nih a kan cawnpiakmi a timi cu a si. Zei bantuk cawnpiaknak kan chim zongah hin a phichuak kha dawtnak theipar a tlaimi a si le si lo khan theitlai khan hngalh khawh kha a si. I Paul nih dawtnak kong hi biapi ngai a ruah i dawtnak kong hi tam ngai a chim i a vun chimmi chungah hin pakhatnak ah Khrih nih Khrihfabu caah a nunnak a peknak hin tahchunh in a chim. Pathian nih a kan dawtnak a hun langhternak bik cu Khrih nih kan ca i a nunnak a peknak hin a fianter. Cun nawlbia vialte aa funnak le a tlinnak a sinak zong hin Paul nih hin a fianter. Rom a ngan 13 a hme pariat le pahra te kha mah hihi Paul nih nawlbia kongah amru ah a chiahmi a si tiah an ti. I a kal zong kan vun kal ṭhan te lai nain kan vun rel ta hmanh lai mu. A ngan 13 a hme pariat in kan rel lai. Kan hmuh ahcun kan vun rel ṭi hna lai. Ahohmanh lei i ba hlah u. Nan i batmi cu pakhat le pakhat i dawt lawng kha si ko seh. A minung hawi a dawmi paoh nih cun nawlbia kha a zulh a si ko. Nawlbia nih cun va cung in pa i duh hlah, lainawng hlah, fir hlah, mi thil na mit va thi hlah a ti. Hi vialte hlei i a dang a um rihmi nawlbia hna cu na innpa kha nangmah naa dawt bangin va daw timi nawlbia ah hin an i fun dih. A innpa a dawmi nih cun a innpa cungah ṭhatlonak a tuah bal lo. Cucaah nawlbia tling tein zulh cu dawt hi a si ko. A ti. Mah hihi Paul nih nawlbia kong i bia a funmi a si. Caan kan ngeih ahcun zanlei sang ah thaizing ah maw kan vun mah kha nawlbia le thawngṭha timi ah khan kan vun zoh ṭhan te lai. I culawng si loin Paul nih hin dawtnak kong hi hla in a phuah. Hla in a phuah tiah ti ko si lo mu, biazai in a ṭial. Kuat khatnak Timote Korin a ngan 13 kha Bible ca a kenmi nih cun vun rel, vun zoh hmanh u law. Kuat khatnak Timote kuat khatnak Korin a ngan 13 zawn te ah khan kan vun kau hmanh lai mu. I Korin cakuat kong an kan chimh tikah hin a hlei in Thiang Thlarau laksawng Thiang Thlarau laksawng kong kha tampi Korin kua hin a um. I Korin cakuat a ngan kuat khatnak a ngan 12 ah hin Thiang Thlarau laksawng dangdang hna timi kha a ṭial. A ṭial i hleihnihnak a vung donghnak a hme 31 ah khan a um a ṭialmi cu cucaah laksawng biapi deuh a simi hna tu kha nan i tinh awk a si a ti. Thlarau laksawng kha a hun ṭial dih hnu khan cu lak i a biapi deuhmi tiah a hun ti i cun cu hna lak hmanh ah a ṭha bik cu atu i ka hun chim dingmi hi a si. Kha thlarau laksawng tampi a vun ṭial i a donghnak ah cun cun nakin a biapi bik cu atu ka hun chim cang lai a ti i a ngan 13 kha dawtnak kong a hun chimmi kha si. Kan hngalh dihmi si kan rel ti lai lo maw? A vun chim i a hmun zungzal mi thil pathum an um cu hna lak zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si cu hna lak ah a ngan bik cu dawtnak a si tiah a hme 13 ah a vun donghter. I dawtnak kong a vun chim dih hnu ah a ngan 14 ah khan thlarau laksawng dangdang kha a vun ṭial ṭhan. Mah cu a vun ṭial lai te ah cun a ngan 14 a hme pakhat ah a vun timi cu cucaah dawtnak hi biapi bik ah chia u. Tikah hin thlarau laksawng 12 ah ṭial, 14 ah ṭial i a karlak ah khan a biapi bik cem in dawtnak kha a ṭial. Cucaah cun Thiang Thlarau vialte, Thiang Thlarau laksawng vialte nak zong hin a biapi bikmi cu dawtnak hi a si. I Paul nih timi cu dawtnak cu zeizong vialte a funtom rem ṭhipṭhep tein a funtom dihtu hi a si ti zong kha Kolos a ngan pathum hme 14 ah khan a chimmi a si. Galatia ngan panga a hme paruk ah a chimmi te ka duh ngaimi biafang te cu Dawtnak in rian a ṭuanmi zumhnak a ti. Dawtnak in rian a ṭuanmi zumhnak. I cucaah cun Paul nih hin aa tinh bikmi cem cu mah kha kha si. Dawtnak kha si. Mah cucu dawtnak cu khoika in dah a chuak kan ti si ahcun kan thinlung in a chuak. Cerhti put bantukin cerhti put in ti a hung chuah bantuk khan dawtnak timi hi kan thinlung chungin a hung chuakmi kha a si. I mah cucu dawtnak cu cerhti bangin a putnak hram cu thinlung chungin a si. I cucaah cun cu thinlung chungin a hung chuak i cerhti kha ti tidong pathum bantuk khin cu dawtnak cu a hung chuak. I Paul nih a vun chimmi cu a thiangmi lungthin in siseh, a ṭha mi chiaṭha thleidannak in siseh, zumhnak taktak a simi in siseh, cu thinlung muru cun dawtnak cu a chuak ee. Paul hi a caṭialmi le a khuaruah ning khi a rak thuk tuk cu. A ṭial thiam tuk, a chim thiam tuk. Pathian nih a bia in a thuamh tikah khan ruah hin aa dawh tuk. Mi pakhat aho kan sinak a langhtertu bik cem he kan thinlung put kan thinlung kha a si. Cuka hmun cun a ngaingai cun Pathian he kan i pehtlaihnak zong kha a si. Pathian kan biaknak zong hi cuka hmun cun a si. Cun Pathian kha kan dohnak, Pathian kan hlawtnak zong cu hika te chung cun a si, aa thawk cu. Cucaah thinlung hi a rak biapi tukmi kha a si. I kuatkhatnak Peter a ngan pathum hme pali ah nan i dawhnak cu nan chung muru ah a um awk a si. Cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak, daihnak lungthin Pathian mithmuh i a sung bikmi thil a simi kha a si. Minung kan i dawhnak taktak zong hi kha thinlung kha thinlung chung khan a si. A siok kha a si. Lenglei nakin chunglei i dawh kha a rak biapi deuhmi kha a si. I mah cu dawtnak cu a thiangmi lungthin cun a thiangmi chiaṭha thleidannak le zumhnak taktak a simi in a chuak. I kan i dawtnak hi hi hna pathum in a hung chuakmi kha a si. A si awk kha a si. Kha pathum in a hung chuakmi dawtnak kha dawtnak dik, dawtnak hmaan cu a si. Europe lei hi kan uar ngai hna nak cu pakhat cu coffee coffee din nan uar ngai. Kei zong coffee ka duh tuk ve cu. Coffee te kan hun phio i khin ka zoh i ti a rung tlak mi khi caan ti khi peng pahnih te khin te tlung tlung tla bantuk phun te khi si. I mah hi zawn te kan vun kal hmanh hna lai maw? Kan i dawtnak hi a thiang a thiangmi thinlung in si herhnak zawn te kha kan vun chim hmanh lai. A rel deuh in ka vun rel lai maw, tam pah ai ti. Nan nan mit cu fak pah lai nain vun rel ti ko si law. Lungthin thiang timi hi hitin vun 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 chim suah ahcun a thur lomi, clean, asilole zeidang he aa cawh lomi khi a thiang timi cu si. Oh, a hnawm lomi. Oh, okay. Eh, eh, oh, si, si, si. A thor, a thor le a thur ti khi si. A hnawm lomi tiah khan vun fiang deuh na chim si ka lawm. A hnawm lomi silole aa cawh lomi khi a thiang ti a tlangpi a biafang a umtu ning kha a si. I maka hin Jesuh Khrih nih Farasi pawl a timi hna cu nan hrai le nan kheng cu a lenglei a lenglei kha thiang hiarhiar tein nan ṭawl hna a ti. Farasi pawl kha maw? Asinain a chung cu nan firmi thil le mah karkalak huih lungthin le mi nan va chuhmi hna thil in a khat ṭung. Paul nih hin Farasi pawl a zoh hna tikah hrai bantuk a lenglei a thiang ṭung i a chunglei a thur ngaingaimi, thinlung thur ngaingaimi an si kha a langhternak kha a si. I a ngaingai ahcun Jeremiah nih a timi cu lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik a ti cu mu. Ahohmanh nih damh, aho nih dah minung lungthin a hngalh khawh lai? Damh khawh ti lo tiang a zaw. Ngaingai cu minung kan tabawa kan kan minung kan mihring sinak kan thinlung cu a thur ngai mi cio kha kan si. I sihmanhsehlaw thawngṭha cu kha minung lungthin chung i dihlak kha a thurmi le a thukmi, hngalh khawh a si lomi, damh khawh a si lomi kha a deng tiang a hngal dihtu, a pur dah cikcektu le kha thinlung kha a damh khotu, a sersiam khotu cu Pathian a si. Mah cucu Bible ca chungah tampi kan hmuhmi kha a si. Kan rel ti lai lo, caan a vun tlai cah khan mu, caan tampi a lak lai cah khan cu thinlung cu Pathian thawngin a dam kho. Pathian thawngin a thiang kho. Nikhat hnu nikhat hi a thar chin lengmang kho. Cucaah cun Siangpahrang David zong nih Salm chungah khan Bawipa lungthin thar ka pe law a hmaanmi le zeiti zumhtlak a simi zumhtlak a simi in khahter ko ti si ma? Ka chungah chia ko ti si ma? Oh, a ti kha. Cucaah cun kan thinlung hi a biapi tuk. Mah cu kan thinlung cu thinlung thiang a si kha a biapi tukmi kha a si. I Biakam Thar chungah hin thinlung thiang timi zumtu kan si ruang i mithiang kan sinak hi kapkhat lei ah a pakhatnak ah cun vun fian awk a ṭhami a si. Johan Johan a ngan 13 hi panga in 11 chungah khin Jesuh nih a zultu hna kha an kut an ke rak ṭawl hna cu mu. Mah kha khan Peter nih tim cu ah kei cu ka duh lo Bawipa ka kut cu na ka ṭawl ka ke cu na ka ṭawl lai lo a ti. Ka lu tu rak ka ṭawl lo ti cu. I a ti Bawi Jesuh nih a timi cu aa kholh cangmi cu a pumpi tein a thian cang caah a ke dah ti lo cu ṭawl ṭhan a herh ti lo. Nan dihlak in nan thiang dih ko ee pakhat bel cu tiah a ti. Hika zawn te ah hin Jesuh nih a pakhatnak ah amah nih a zultu hna kha a hmuh hna nak ah khan amah a leirawitu dah ti lo ahcun amah mithmuh ah khan a thiang in a hmuh hna nak te kha langhnak kha a si. Mah cucu zumtu cu Pathian mithmuh ah a thiang in cohlan kan sinak zawn te kha Pathian leikap kha a lang. I Pathian nih mithiang tiah a kan ti tikah hin automatic in kan thiang maw tiah cun kan thiang hlei lo cu si lo mei. Pathian lei kap in mithiang ah kan ti hnu ah hin mithiang kan si cang ca tu ah khan nikhat hnu nikhat in amah he naih deuh deuh amah bia nun deuh deuh a bia kha kan chungah nunpi deuh deuh le nifatin te Bawipa hmai ah kun in Bawipa hmai ah kan sual phuan in Bawipa kha hoih deuh deuh kha kan herhnak kha a chim duhmi a si. ICB, sorry, Indianapolis ah khin atu hika hin Siama Monica nu a ṭuannak CBC senior pastor pa khi Reverend Thawng Ling nih kan thawngṭha kan chim ah khin pumpak biakṭheng timi khi chim lengmang i khi thazaang a kan pek tuk. Pumpak biakṭheng ti duhnak cu pumpak cio kan nun hi nih hin zingfate zan fate hi pumpak kan thinlung hi raithawinak Bawipa sin hin raithawinak kan i pek lengmang kha hauhnak kha si. Bawipa mitlam tling lo ka si. Nangmah lo in ka nung kho lo. Na bia lo in ka nung kho lo. Ti kha Bawipa sin i ap lengmang kha kan herhnak kha khan khan a chim duhmi a si. Kuat khatnak zawn a ngan pakhat a hme pakua sihmanhsehlaw Pathian sin ah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumh awk tlak a simi a si caah a biakam kha a let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte zong kha a kan thianhpiak dih lai a timi hi kanmah le kap kha a si. Bawipa sinah hin Bawipa nih kan Jesuh Khrih vailam cung a thihnak thawngin ka sualnak na ngaihthiam dih cang ti voikhat ngaihthiamnak amah lei kap i ngaihthiamnak mithiang i a kan cohlannak lei kap lawng kha si loin nifate mitling lo kan si zia kha i hngal in Bawipa sinah kun lengmang kha thinlung thiannak cu Cucaah cun lungthin thiang cu sual ngaihchihnak le sual phuannak thawngin ngaihthiamnak a comi sinak in a chuakmi a si. Cu lungthin cun dawtnak a chuak. Farasi pawl thinlung cun dawtnak taktak a chuak lai lo. Mah, mah ṭhatnak lawng huihnak cun dawtnak taktak a chuak lai lo cu. Lenglang in ṭhatnak mi nih a ṭha ka ti seh ti lenglang hmuhnak in mi nih thiam ka coh seh tinak nun cun dawtnak taktak kha a chuak kho lai lo. Kanmah tlamtlin lonak i hngal in nifate Bawipa hmai ah kunmi sinak khan dawtnak taktak cu chuak kho lai. Mah cu lungthin thiannak timi cu si. I Raymond Collin nih a timi te ka duh ngaimi cu lungthin thiang cu Pathian lei ah a dihlak in a hoihmi lungthin a si a ti. The pure heart is a heart that is totally turned toward God a ti. Kan thinlung hi a cheubang lawng si loin a dihlak te he Bawipa sinah a hoihmi thinlung. Mah cucu lungthin thiang timi cu a si tiah a ti. Mah cu a ruah zong kan i ruah te hna lai lungthin thiang zeitin a si timi kha mu nan ka bawmh te lai maw? I hika nih hin a chim duh bikmi cu lungthin thiang hin dawtnak taktak cu a luang timi kha a si. A pahnihnak cu a thiangmi chiaṭha thleidannak chungin a chuakmi dawtnak. Kan thinlung, kan chiaṭha thleidannak hi a thiangmi a si lo ahcun dawtnak taktak hi a chuak kho lai lo. I a thiangmi chiaṭha thleidannak timi hi Mirang nih cun good conscience an timi si i mah cucu Greek cun uh, sunei sunei disease ti si ṭha tein ka rel thiam ve lo mu ka hi uh, ka, ka hi i vei biak a si Latin cun con le sio timi khi aa pehmi a si tiah a biahram cu uh, an, an ti. I mah cucu Khon le sio kha aa fonh i conscious conscience timi kha a chuak. Chim duhmi cu together plus to know ti si. Hngalhṭi tinak khi si. Minung kan thinlung chungah Pathian nih a kan ser ning ah hin chiaṭha thleidannak te a chiahmi hi thil a kan thil a kan hngalhpitu silole kapkhat le kan chim si ahcun ruahnak a kan cheutu, fim a kan chimtu, ralrinnak a kan petu te hi Pathian nih hin kan thinlung chung cio hin a chiah cu. Mah cu hngalhpitu silole fimchimtu silole Pathian nih kan thinlung chungah hngalhpitu chim chimchintu ah a kan chiahpiak ti kha a si. I mah hin Biakam Thar scholar pakhat a simi Rewinkel nih a timi cu chiaṭha thleidannak hi ti a tawinak in a ti. Chiaṭha thleidannak nih hin chiaṭha thleidannak ṭha nih a chuahpimi cu a ti. A dikmi tuah a forh i a ti. A dik lomi kha a donh a kham a ti. Thil dik a hung chuah tikah aw a dikmi si kha tuah awk tuah a ṭhami si tiah a ti. Thil a ṭha lomi a hung chuah tikah na hmuh tikah oh hihi tuah hlah ti khan khanih khan a ti a ti. Cun a pahnihnak ah biachahnak ngei kho ding le tuah ṭuan ding in thazaang a pek. Ah na tuah ṭha ko he ti bantukin thazaang a pek khawh a ti. Cun a pathumnak ah thinlung chungah i phuhrunnak asilole thangṭhatnak a chuahter a ti. I kan thinlung chung Pathian nih a kan chiahpiakmi chiaṭha thleidannak thiang hi a ṭhat ko a si ahcun a ṭha lomi maw Pathian nih a duh lo timi kan hngalh ko nain kan tuah maw kan chim a si ahcun naa phuhrung lai kaa phuhrung lai. Mah khate kha khani khan a kan tuahpiak. Cun ṭhatnak te maw Pathian nih a duhmi a si ti kan hngalhmi te maw kan vun tuah a si ahcun aho nih an kan hngalh lo le an kan thangṭhat lo zongah khan khate nih khan an lawmh lai. I Rom a ngan pahnih a hme 14 15 chungah Paul nih a timi cu Gentile mi hna cu a ti Moses nawlbia an ngei lo nain nawlbia cu an lung chungah aa ṭial ko ti cu an chiaṭha thleidannak nih a langhter. Gentile mi cu annih cu Pathian nawlbia an ngei lo cu mu. Sihmanhsehlaw kha hna tiang zong kha Pathian nih chiaṭha thleidannak thiang kha a pek hna i cucaah cun ni nikhat i biaceih caan a phanh tikah anmah zong kha a kei ka hngalh lo cu ta tiah an luat kho lai lo. Kha an chiaṭha thleidannak Pathian nih a chiahpiakmi hna kha Pathian nawl an ngaih lonak an biaceihtu ah a cang te lai. Culo ahcun Gentile mi pawl nih hin a kan nih Jesuh Khrih thawngṭha kan thei lo e, Bawipa kan ngaithiam ko an ti khawh cu. Sinain annih zong an luat lai lonak cu Bawipa nih kha chiaṭha thleidannak kha a pek ve hna caah khan a si. Mah kha an biaceihtu ṭayatu ci nih bia ceih tikah tehte ah khan a cang te lai tiah khan Paul nih a timi a si. I vei ah hin Roman Catholic i cawnpiaktu Henry Newman nih a timi cu chiaṭha thleidannak cu minung nih ding tein kan nun khawh nakhnga lam hmuhsaktu caah Pathian aw the voice of God Pathian aw a si. I Billy Graham nih ti ve mi cu chiaṭha thleidannak cu Pathian nih sual kan tuah lo nakhnga caah kan thinlung chungah ralrinnak petu alam a chiahmi a si. Cucaah cun pumpak cio zong nih hin kan thinlung chung cio ah hin khate kha khate kha a aw ngaih kha biapi ngaimi a si. I kap khat lei ah mah kha Pathian nih a kan pekmi chiaṭha thleidannak te kha zeidah a um kho ve kan ti si ahcun sualnak ruangah a tha a der kho. Cun sualnak nih ngong lakin a tuah khawh. A ngong timi cu thirlin thirlin nih khin ṭawt lak i ṭawt lak i a kanghmi bantuk khi Paul nih a chim duhmi cu khi Bible ca vun rel ahcun vun hngalh khawh a si. Thirlin nih ṭawt lak in a kangh i tahchunhnak a hlan lio cu sal kha sal pakhat an tlaih hna sal pakhat mi pakhat nih sal pakhat a cawk tikah amah sal a sinak hmelchunh ah khan an ṭazeih pakhat thir ṭazeih kha dawkaw mei ah an linh an linh i an zei an an liang ah maw an ka khat khat ah khan an sa an an langhnak ah khat khat an cumh hna cu mah kha Satan nih kha kan chiaṭha thleidannak kha ṭazeih ṭazeih dung a zeih cang hnu ah khan cun kan chiaṭha thleidannak kha a ding kho ti lai lo. Cun a thur Titus chung a timi cu sualnak nih kha chiaṭha thleidannak kha a thurter khawh a ti. Cucaah cun Pathian bia, Pathian duhnak a si lomi zei dangdang nih hin kan thinlung hi a uk influence a tuah a si ahcun kha kan chiaṭha thleidannak kha a der, a ngong, a thur, a rawk kho i cucaah cun sualnak a hmai ah tlun i a tuah tik zongah khan aa phuhrung ti lai lo. Ṭhatlonak Pathian duh lomi a tuah tik zongah khan aa nuam ko lai. Zeicah a chiaṭha thleidannak kha a rawk cang cu. Mah cucu a poi ngaimi si cun cawnpiaknak zong hi cawnpiaknak Pathian bia ningin a si lomi sound doctrine a si lomi cawnpiak lengmang brainwash tuah lengmang ahcun a donghnak ahcun an tuahmi kha a ṭha lo ti awk kha an chiaṭha thleidannak nih a thleidang kho ti lai lo. An duh in poah in tuah thluahmah ko lai. America ram hna ahcun cult timi pawl khi piangsual khi an um ngai cu. Mi pakhat nih an cawnpiak hna i mah cu an zumh an zumh hnu ah khan cun khi vei ah ramlak te hna khin an bun khuan va sa i cawnpiak nu hoi hna cu cawnpiaktu kha nupi pahra hleinga te hna kha a ngeih hna ti te hna khin khua sami khi an um ko cu. Atu tiang bak ah hin America ram te hna zongah kha bantuk kha cawnpiaknak hman lo nih an chiaṭha thleidannak kha a derter a hrawh caah khan a si. Mah cucu nan i ralring lai tiah Paul nih a timi cu a si. I a thiang a thiangmi chiaṭha thleidannak asilole a ṭhami chiaṭha thleidannak cu tah zeidah si kun ti kha biahalnak a hung um. I mah cucu definition in ka vun ṭial i a hnok ngai. Nan lungfiang lo kho men sinain ka vun rel hmanh lai mu. Duhsah te ka rel cu nan fiang a fiang ko lai. Thil pakhat a cangmi siloah tuah dingmi kongah mah le mah i hlen lo tein cuai a thlai i nawl a zul khomi cun a phichuak ah dawtnak a tlai dingmi le Pathian duhnak a simi hoih in biachahnak a ngei khomi a si tiah definition ka tuah. A pakhatnak cu chiaṭha thleidannak thiang, chiaṭha thleidannak a ṭhami chiaṭha thleidannak cu thil pakhatkhat a can tikah mah le mah i hlen lo tein mu, i titer bak lo tein khi khi thil hi ka tuah ah hin a ṭha maw ṭha lo? Bawipa ngaihchiatter lai Bawipa lawmhter lai maw? Mi caah, ka hawinu caah, ka hawipa caah a ngaihchiattertu, lungfahtertu ka si lai maw si lo ti kha i thlen lo bak tein cuaithlai bak. I a ṭha tiah i fiannak um ahcun zulh a zul khomi kha chiaṭha thleidannak ṭha cu a si. I fiang deuh in vun chim ahcun dawtnak thei a tlai dingmi cun Pathian duhnak a simi hoih in biachahnak a ngei khomi kha a si tiah ka hei timi cu si. A fiang kho dik maw? Mah kha chiaṭha thleidannak ṭha tiah Paul nih a timi cu si. Paul nih Bawipa lei ah a lungthin dihlak a mer cang. Paul lila zong hi Bawipa sinah a nunnak a pek cang hnu ahcun a timi cu ka u le ka nau hna nihin hrimhrim tiang tiang in Pathian hmaika i ka nunning ah ka chiaṭha thleidannak lungthin a thiang ti bakin a ti khawh. Paul hi Bawipa rian a ṭuannak ah a herh caan ahcun aa toidor tuk i kei cu Lamkaltu lakah a hme bik ka si ti zong a ti caan a um. Misual mi hna nakin ka sual deuh a ti caan zong a um. Sihmanhsehlaw Bawipa rian a ṭuannak ah hin ka thin ka chiaṭha thleidannak cu a thiang bak he ti ko. Mah kha a dirhmun bak kha si. Rian a ṭuannak ah a chiaṭha thleidannak nih khan amah le mah kha hlen lo tein hihi cu dawtnak thlai dawinak tlai a chuak lai lo. Hihi cu Bawipa duhnak si bak lo a timi cu i hlen lo te khan thil a tuahnak kha a chim duhmi kha si. I Hebrew zongah Hebrew catialtu zong nih timi cu thla kan cam piak lengmang ko u. A hmaanmi thil kan tuah. A hmaanmi thil kha tuah kan duhmi a si zungzal caah kan chiaṭha thleidannak cu a thiang ko hi. A hmaanmi kan i sehchihmi hi a hmaanmi thil hi tuah lengmang ding si ko caah hin kan chiaṭha thleidannak cu a thiang bak. Mah cucu Khrihfabu chung cio zongah hin kan herh ngaingai tiah ka ruahmi a si. Hi bantuk chiaṭha a ṭhami chiaṭha thleidannak hin dawtnak cu cu. Asinain khap le kap ah cawnpiaktu hman lo cu cheukhat nih cun a ṭhami chiaṭha thleidannak cu zeirel loin an um i an hlawt tawn caah an zumhnak an rawhter tawn tiah a ngan pakhat a hmi 19 ah khin a hi tinak zawn khi a um i mah cu a zoh kan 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 zoh ṭhan te lai. I Paul nih dawtnak thinlung in a hung putnak tidong pakhat cun a pathumnak ah a hun chiahmi cu zumhnak taktak hi a si a ti. Dawtnak hi zumhnak taktak in a chuakmi dawtnak a si awk a si tiah a timi a si. I zumhnak timi cu kan zapi nih kan hngalh dih cangmi a si. Pathian cung i bochannak, trust le hngetchannak, reliance ngeih khi chim duhmi a si. Pathian kan zum kan ti si ahcun a velngeihnak chungah za ah za i hngetchan ngamnak kha zumhnak cu a si. Pathian nih a kan tuahpiakmi khamhnak, Jesuh Khrih nih a kan limpiakmi raithawinak vialte zakhat a zakhat i hngatchan ngamnak kha zumhnak cu si ko cu. I mitthlam a vun suai awk a ṭha bikmi cu vanlawng chung i kan luh le kan zuan ngam hmanh khi taktak lo ahcun kan zumh caah si cu makhi. Vanlawng chungah zeihmanh kan tuah kho ti lo cu. Sihmanhsehlaw a vanlawng le a mongtu pa nih dam tein kan i tinhnak hmun a kan phanhpi ko lai kan ti i kan lut ngam i hnangam tein kan ṭhu i kan duh le kan i hngelh i hnangam tein kan um ngam bantuk khi zumhnak timi cu si. I zumhnak cu zumhnak cun dawtnak hi a chuak. I hika hin zumhnak ti lawng hmanh kha si loin taktak timi kha a bet rih cu mu. Tikah taktak timi hi Biakam Thar chungah hin hi biafang te hi voi ruk lawng a lang ti si. I taktak tiah a vun timi a sullam cu zeidah si ti si ahcun taktak timi hi not hypocrisy ti kha a chim duhmi si ti. I titernak um lo khi taktak cu si. Titernak um lo te bak i tuahmi khi chim duhmi a si. Cucaah zumhnak taktak cu i titernak um lo tein Pathian bochan a si. Phundang in chim ahcun zumhnak cu nifa tein i nunpi ding a si. Kan zumhnak kan i nunpi lo ahcun cu zumhnak cu zumhnak deu a si ti khawh a si. Kan zumh kan timi khi nifate kan i nunpi dingmi kha kan zumhnak chungah hram kan bunh peng ding kha a si. I cu zumhnak cun dawtnak kha a chuak. Dawtnak a ka pe cu a taktak a simi i titernak zeihmanh a ngei lomi zumhnak in a chuakmi a si. Jesuh Khrih nih a kan dawtnak ah hin i titernak um bak lo. Hansawng um bak lo. I John Wesley nih a chimmi ka duh ngaimi cu Khrihfa kan i cawnpiaknak hi ti a hram cu a hram ah zumhnak a si, a dong ah dawtnak a si. Mah cucu Khrihfa kan i cawnpiaknak pi le kan nun khi tawi fiang te vun chim ahcun a hram zumhnak, a dong dawtnak. Mah cu si ko. The foundation is faith, the end love. Cu John Wesley nih a timi a si. I Paul nih Khrih nih a kan dawt i a nunnak kha kan ca a pek bantukin kannih zong nih kan nun kan nunnak cu kannih zong kan nunnak cu dawtnak nih a uk ve awk a si. Dawtnak kong kan chim tikah Khrih nih kan ca a nunnak a peknak kha hram a bunhmi a si. Pathian nih a kan dawt tiah kan zumh caah hin Pathian kan dawt ve. I amah bangin midang kan dawt khawh ve hna. Pathian vel kan chungah a um i a nun lawngah hin midang cungah hin vel hi kan ngeih kho ve. Cucaah cun nihin ah Pathian vel kong kan chim tikah hin Pathian a vel ngeihnak kong kan chim, a zaangfahnak kong kan chim i mah cucu kan zumh, kan trust, kan i hngetchan, kan i nunpi ahcun mi cungah vel a ngeimi, mi cungah dawtnak a ngeimi, zaangfahnak a ngeimi kha a kan siter khawh ve. Cu chuah i chuahpimi ṭhatnak hi um ve ko. I chuahpimi mi cung i lungsaunak le dawtnak ngeih hi um ve ko. Sihmanhsehlaw Baibal nih a kan chimhmi dawtnak taktak cu Pathian nih a fapa ngeihchun pek tiang a kan dawtnak le Jesuh Khrih nih kan ca i nunnak pek in a kan dawtnak kha kan hram a si. Khan kha khan a luangmi a si. Cucaah cun Bawi Jesuh nih keimah nih kan dawt hna bantuk tein i daw ve u. Paul zong nih atu bantuk te khan Khrih nih a kan dawt a nunnak a pek bantukin kan nunnak zong hi kannih zong kan dawtnak nih uk ve seh a timi cu a si. I kap khat lei ah dawtnak timi hi a fawi lo. Dawtnak cu emotion lawng a si lo. Emotion zong hi aa telmi a si. Pathian nih hin emotion ngei tein a kan tuahmi a si. I emotion lawng kha a si lo ti kha ka chim duhmi a si. Zulh ding tuah ding hrim zong in Pathian nih a kan fialmi a si. I atu Mahi Denmark ram ah hin theologian minthang ngai a um i pastor te le Bible sian a kaimi nih cun nan hngalh tuk ko mi kha si. Soren Kierkegaard timi kha Kierkegaard timi cu philosopher minthang tuk a si. Mi Denmark minung hi a si i mah nih hin cauk pakhat a ṭialmi cu The Works of Love a ti. Dawtnak rian tiah a ti. Anih nih a chim duh bikmi cu dawtnak hi rian a si ti. Pathian nih nawl a kan pekmi zulh kha a si ti. Tuah hnga ding tuah, dawt hnga ding dawt kha commandment nawl a si. Cucaah cun kan lungthawh caan men ah kan lungthawh men ah emotion si lo khan kan rian hrim ah chia in kan innpa zong kha kanmah bantukin dawt kha a si tiah Kierkegaard nih a ti. Cucaah cun dawt hi a caan ahcun a fawi bak lo, a harmi a si. I sihmanhsehlaw Bawipa nih nawl a kan pekmi a si caah a fawi lo nain hi zumhnak taktak he cun hi zumhnak taktak ngeih ah hin cun kan ral hmanh hi dawt khawh a si ko. Na ral va daw tiah kan ti bak. Jesuh Khrih cawnpiaknak a si, a kan fialmi a si. Cucu kan nunnak ah hin kan ngeih khawh awk kha a si ko. Nihin kan chan ah hin kan ral an tam khawh ning ruat hmanh u. Kan ral tiah kan ruahmi hna hi kan miphun chung lila hmanh ah pakhat le pakhat kan i entai ning kan i ral ning hna khi Bawipa Jesuh nih cun dawt a kan fial. Mah kha kha fawi ma fawi hlah. A nawl kha kan zulh bak ding a si. Kha a kan chimhmi a bia kha kan zumh i kha a bia chungah kan nun ding kha hi nih hin a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun dawtnak taktak cu kha zumhnak taktak chung khan a chuakmi a si. Pa Pathian kan dawtnak, kan zumhnak, Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi, a kan cawnpiakmi kan zumhnak, a bia kan zumhnak chungah khan nun in kha bia ning tu khan nunnak kha nun in langhter in dawtnak kha hin hin a chim duhmi kha si. Cucaah cun a fawimi cu si lo. Asinain a si kho ko. I kuat hnihnak Timote a ngan pakhat a hme pangan pasarih zongah khan Paul nih Timote timi cu na pi Louis le na nu Eunice nih an ngeihmi zumhnak bantuk zumhnak taktak na ngeih kha ka hngalh a ti. Atu zongah hin na ngei ko tiah ka zumh. Na cung i ka kut ka rak chuan tik i Pathian nih aan pekmi laksawng kha Na nunter pek peng nakhnga chimh ṭhan kan duh. Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun miralchia a kan ser lo. Ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu khan a kan khahter tiah a ti. Mah cucu zumhnak taktak in a chuakmi cu a si. Pathian nih a kan pekmi thlarau in a hung chuakmi cu ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak kha a si. Mah cu a theipar sining kha a si fawn. I mah hin a hme paruk ah hun timi cu hi bantuk thil tu hi micheu nih cun an hlawt riangmang i a ti. Bia i al lengmang nak hruhnak burbuk chungah khan an lut. Atu i kan chimmi vialte dawtnak kong kha hi ruat hmanh u. Kha vialte kha micheu nih cun an nganh tak riangmang i an kal tak riangmang i bia al lengmang nak hruhnak burbuk chungah khan an lut. Khrihfabu chungah hin kan nu zong hin a ka ti lengmang. A cu nan meeting tam cu. Khrihfabu chung hin kan tuahmi lakah hin a tam pawl si lai ka timi cu meeting bak si lai ka ti pastor te caah hin Khrihfa upa zong si lai, nu upa hruaitu lawng te deuh nan si ko tikah khin nan hngalh dihmi kha si ko. Meeting kan tuah, kan ceihmi, kan khanmi tam khawh ning le kan ceih khanmi le caan kan pek tluk kan ṭuanmi khi zei a um huaha lo ning khi a caan ahcun poi ngai cu. Mah kha hi bantuk phungsan khi zong khi a si rua ka ti. Bia hi kan i al hna cutin kha ti khan kan ti hna i cucu ṭha deuh ka ṭha deuh lai kan ti. A caan ahcun keimah ka fim deuh ti kha kan i cuh zong ka si men lai cu. Tikah khan caan hi tam tuk hi thlau i Bawipa fialmi hi kan nganh dih tawn. Kan hnulei ah cauk pakhat te ka rel i, oh kan hnulei ti si lo, pastor ka ṭuan hram ka hrawng tein cauk pakhat ka rel i, Ronnie Floyd timi nih a ṭialmi a si. Mi, mi, 10 things every minister needs to know ti khi um. Pathian rianṭuantu hna nih kip nih an hngalh herhmi pahra ti khi a si. Mah cu cauk te cu ka rel ka duh ngai te. Mah chungah pakhat thazaang ka lak ngaimi te cu zeidah a si ti ahcun Tlang kip khi a ti. Tlang kip khi thihhnawh phu an si dih lo a ti. Not every hills worth to die for. Tlang a chim duhmi cu atu zong Laitlang ah thawng kan theih tawnmi khi zei a si tiah cun atu mipi ralkap le Kawl ralkap an i do tawn lengmang cu mu. An i doh biknak zawn khi sakhan an chiahnak khi tlang ah khin si cu raltuk ah hin tlang ah khin cu sakhan kha khan an ti an chiahnak paoh hi raldohnak khi tlang tete khi si cu mu. Tikah cu tlang an tuk kha tlang an tuk cu ka cu an lak ti an ti lengmang mi khi a caan ah cun tlang sakhan valak a herh lem lomi tlang khi an um. Cu ka valak zong ah khan zeihmanh a chuak lo ding mi khi an um ve ti si cu. Cucaah cun tlang kip ah khin ti na nunnak pek phu in na nunnak thap in va doh an phu lo ee. Chim dingmi cu hmun kip ah hin mi he si hlah ti khi si. Hmun kip ah mi he hin bia el hlah. Asinain a biapit caan kha um ve ko. Kha bantuk a biapit caan kha cu kan zumhnak a pial caan ah ti bantuk i a biapi tukmi kha um ve ko nain tlang kip kha na caah va doh a hau lo ee. I a vun chimmi pakhat cu John Maxwell timi leadership lei cawnpiaktu pa nih a va sinah training an va kai i a chim chinmi kha a vun ṭial i a timi cu hruaitu hi a ti kan zal ah hin phaisa pia kan i sanh cio a ti. Phaisa pia he kan i sanh tam nawn in mah ticun rian kan ṭuan e a ti. I A hlei in pastor te hoi hna cu Pathian nih a rian ah vun kan kawhnak ah khin a rian kan, kan, kan kawhnak ah khin phaisa pia zeimawzat kan i sanh cang a ti. Cun balsiang hna kan hun kai i Khrihfabu nih pastor tiah pastor an vun kan lak tikah khin kan phaisa kha a pia kha tam deuh ti. Ti bantuk rian kan ṭuan i Bawipa lamhruainak thawngin hlawhtling thluahmah kan vun kal. Thawngṭha chimnak zongah Pathian thluachuahnak um kan kha kan zalte kha kan phaisa pia kha tam deuh a ti. Sinain rian kan vun ṭuan i committee kip sinah meeting kan va kal tikah cuka pakhat he bia kan i va al. Cuka kan va kal pakhat he bia kan i va al. Kan i va si. Mah khan duhsah tein kan zal kha rak zut ti. Rian kan ṭuannak ah kan tlai lengmang kha zeimawzat kha zut. Cun bia pakhat ningcang loin kan chim sual kan zal a zut. A caan ah cun decision kan palh sual kan zal a zut. A donghnak ah cun a biapi taktakmi tlang i raldoh caan a phanh ah khan kan zal ah tangka pia a tang ti lo. Cucaah cun tlang kip khi nun thap nun thap an phu dih lo ee. Cucun Khrihfabu chung zongah hin hi he ka vun pehtlaihter duhmi cu bia alnak a chuahtertu Kan nunnak ah Khrihfabu caah, kan bu caah, kan organization caah a biapi taktak lomi thil ah khan kan i buaipi lengmang mi kha a si awk a si lo ti kha hi nih hin a kan chimhmi a si. A biapi taktak bikmi tu cu dawtnak atu ka chimmi dawtnak theipar a chuahtertu kha a si ee. I Warren Westby nih hin hi kong he pehtlai zawn in a timi pakhat cu nihin i kan vanchiat ngaimi pakhat cu sullam ngei lomi cawnpiaknak le chimnak lawng si loin sullam a ngei lomi hla kan ngeihmi hi an si ti. Hla zong ah hin sullam ngei lo le doctrine zumhnak aa palhmi hi an um ve ti cu. Hla tampi cu sullam ngei lomi hla bia lawng si loin Khrihfa cawnpiaknak doctrine aa palhmi bia zong hi an um a ti. Cawnpiaktu nih lihbia cawnpiak ding a si lo tluk te hin hlasatu zong nih hin lihla a sak lo hi a biapi ngai ve. A ṭha ngai tiah ka ruah. Mah te cu kan vun share ve hna. I mah cucu mah kong cu mah tiang cu vung si seh law mah zawn ah hin vun bet awk te maw vai zei um hnga maw tu kan chimmi tiang ah khan. Sile mah te kan vun peh ta lai mu. Te vun peh ta ko si lo. Mah te he dih tiang kan i zuam lai. I atu i kan cawnmi he khan a vun i pehtlaimi a si. Timote khoi nan Bible ca vun kau tu au cio ah kuatkhatnak Timote a ngan pakhat a hme pasarih. Pasarih le pariat kha kan vun rel hmanh lai. Kan hmuh ahcun kan rel ṭi lai. Pathian nawlbia cawnpiaktu saya si cu an duh. Sihmanhsehlaw anmah chimmi bia lila kha a sullam an hngal lo i a hngal ngai bantuk in an chim lengmangmi thil zong kha an hngal taktak lo. Nawlbia hi a sining ding bantukin hmanh cun a ṭha ko ti kha kan hngalh. Okay, mah tiang kha vong si rih sehlaw. Hika hin pakhat pasarihnak ah a timi cu Pathian nawlbia cawnpiaktu saya kha cawnpiaktu hman lo tiah a timi hna kha an si lai cu. Mah hi Pathian nawlbia tiah a timi hi a tlangpi in Paul nih hin Moses nawlbia kan hmai i cauk panga kha atu i kan Bible chung i a hmai bik cauk panga kha a chim duhmi a si lai tiah zumh a si. I mah cucu a tanglei ah khan a lang. I mah hin anmah chimmi bia lila kha a sullam an hngal lo a ti. A pahnihnak ah a hngal ngai bantukin an chim lengmangmi thil kong zong an hngal taktak fawn lo a ti. I mah hihi a hngal ngai bantuk i chim hi Paul nih hin a dohmi a si lo ti si. A hngal ngai bantukin mah le mah i zumh ngai ṭung i hngalh ṭung lo tu kha a dohmi cu si ti si. A si kho ngai ti. Kha. I pariatnak ah cucaah nawlbia cu a thiang i tuah awk timi cu a thiang. Oh, sorry. Cucaah nawlbia hi a sining ding bantukin hman a si ahcun a ṭha ko ti kha kan hngalh. Paul nih hin nawlbia hi a sining ding bantuk te hman ahcun a ṭha a ti. Mah cucu Rom zong ah khan cucaah nawlbia cu a thiang i tuah awk timi cu a thiang, a hmaan i a ṭha ko tiah a ti. I nawlbia biafang te hi kan vun zoh ta hna hmanh lai i nawlbia kan ti lengmang mi hi Greek in nomos tiah a rami a si an ti. A sining ding bantuk in timi hi nominos ti si. Nawlbia cu law ti cu cu mu. A sining ding bantukin timi cu lawfully ti khi a si ti si. Chim duhmi cu aa tlak ning in ningcang tein hman ahcun a ṭha ko tiah Paul nih hin a ti. I Paul nih hin nawlbia hi a hlaw lo, a hnon lo. Bawi Jesuh zong nih nawlbia hi a hnong lo. Kan Bible ca zong nih hin nawlbia hi a hnong hrimhrim lo. I kan herh awk tu cu ningcang tein a si ding ning tein kan hman awk tu kha a si tiah a ti. Imah cu he pehtlai in Martin Luther nih a timi cu nawlbia cu khamhnak hmuhnak caah si loin sual tuah khamnak caah le Pathian vel ngeihnak hmuhsak tu ah hman ahcun a ṭha a ti. Mah cu mah ven hin Luther nih hin a phi a kan pek tiah ka ruah. Nawlbia cu khamh hmuhnak caah hman ahcun aa ningcang ti lo. Sihmanhsehlaw sual tuah khamnak caah le Pathian velngeihnak hmuhsaktu ah kan hman ahcun a ṭha tiah a timi hi a dik tiah ka ruah. I nawlbia a sining ding in a sining ding lo hman cu tah zeidah si kan ti si ahcun nawlbia cu nuncan ziaza cawnpiaknak ah si loin dinnak hmuhnak ca i hman ahcun a sining loin hman a si. Nawlbia ka tuahnak thawngin ka ding lai, miding ka si lai, cohlanmi ka si lai tiah kan i ruah si ahcun kan pal. Mah cu Martin Luther i a chimmi cu a si. A timi cu nawlbia cu a si ding ning leng in kan hman ahcun ningcang loin kan hman tinak a si. Nawlbia in miding si i i timh cu ralrin awk a si. Thiamco na sinak dingah nawlbia cu nawlngeihnak pe hrimhrim hlah. Nawlbia nih kaphnih in rian a ṭuan. Lenglei in a ṭuanmi cu sual tuah a kham i thlarau lei in sual a langhter. Miṭhalo nih taksa duhnak nun a ngeihmi a kham i Farasi pawl an i uahnak hnga lo an sual a hmuhsak hnanak a si. Nawlbia nih hin phun hnih in rian a ṭuan a ti cu mu. Phun khat cu lenglei in sual a kham a ti. Sual tuah a kham. Cucu tuah hlah, cucu na tuah lai lo timi kha a kham. Cu lawng si loin thlarau lei kap in kha nawlbia nih khan aw zeitluk in dah mitling lo ka si. Michambau kan sinak a kan hngalhtertu kha thlarau lei kap in chunglei khan a kan cawnpiak a ti. Mah cucu nawlbia a ṭhatnak hman a sining cu a si ti kha a si. I a tanglei ah hin kan vun rel a tanglei ah hin kan vun rel hmanh lai i kan vun rel lo ah hin a fian khawh lai lo caah hin keimah nih ka vun rel hmanh lai mu pakua nakin ka vun rel lai sihmanhsehlaw kan hngalh awk cu nawlbia cu miṭha mi hna caah ser a si lo i nawlbia a buarmi hna le biangai duh lomi hna le Pathian zei a rel lomi hna le misual mi hna le biaknak zei i a rel lomi hna le thlarau lei zei thil zei thlarau lei thil zei i a rel lomi hna le an nu an pa a nawngmi hna le nu le pa sualnak a tuahmi hna le nu le pa kong ah ningcang loin khua a sami hna le minung fir a hmangmi hna le lihchim a hmangmi hna le tehte ding loin ding lo a simi hna le cawnpiaknak a hmaanmi he aa tlak loin mi thil a tuahmi hna ca tu ah khan a si. A pakhatnak ah kan hngalh awk cu nawlbia cu miṭha mi hna caah ser a si lo. Mah ka hin Zumtu cu miding ah relh cangmi a si caah hin nawlbia hi nawlbia he hin zumtu hi pehtlaihnak kan ngei ti lo tiah ruah ding a si lo. I Moses nawlbia kan timi atu i a hlein biakam hlun chung i kan hmuhmi pawl nawlbia pahra te hna pawl hi a ngaingai ahcun nuncan ziaza kong he aa pehtlaimi lawngte a si. Kan nuncan kan ziaza kong cawnpiaktu a si. I hika hin kan hngalh awk cu a ti Nawlbia cu miṭha mi hna caah ser a si lo. Hika hin miṭha tiah timi hi a thiangmi thinlung kha a cungah kan chim cang kha mu. A thiangmi thinlung, a thiangmi chiaṭha thleidannak le zumhnak taktak a simi chungin a chuakmi dawtnak a ngeimi zumtu kha a chim duhmi a si. I kha hna caah khan nawlbia cu ser a si lo a ti. I kha zei ruang dah ser a si lo timi kha kan vun chim manh lai. Nawlbia thlarau theitlai pakua um si lo mei? Thlarau theitlai pakua kha kan vun chim hna hmanh lai zei a si? Dawtnak, a changchang in chim kan i zuam lai. Dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlak nun sinak, pakhatnak a zei toidornak, mah le mah i tei khawhnak. A ka nu ca kut kut vun piak usih. Thlarau theitlai cu pakua a um i mah hna vialte kha an si cu mu. I kha vialte a hung luang, kha vialte kha chunglei in a hung luangmi nun a ngeimi zumtu caah cun nawlbia cu a herh ti khe maw? Herh maw? Herh lo ti. Okay. Ziah nawlbia cu herh kan ti fawn ṭung. Cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo. Kha Galatia ngan panga a hme 23 ah cu bantuk hna nih cun nawlbia kha a herh lo a ti. Tikah hin zoh hmanh u law zei he dah a law tiah cun Nawlbia nih annih cu hna a hnawh ti hna lo a ti. Tahchunhnak a vun pekmi cu phungning tein kha motor a mongmi cu stop sign te hna, traffic light te hna bantuk nih khan hna hnawh ti hna maw? Hnawh ti lo kha bantuk kha a si. Zeicahtiah tuah u tiah ti thawng i tuah kha si loin an nunnak ah pei thlarau Thlarau theitlai pakua cu a langh dih cang cu. Cucaah cun an herh ti maw? Herh ti hlah, hna a hnawh ti hna lo caah khan a si. Salome cucaah cun hika zawn tiah a timi cu nawlbia cu miṭha hna caah cun ser a si lo a ti duhnak cu mah kha a si ti kha ka chim duhnak si. I sihmanhsehlaw Pathian nawl a ngai lomi hna a vun ti. Hi hna ca tu ah hin nawlbia hi a herh a ti. Zeicahtiah lenglei kap in kha an tuahmi kha a ṭha lo ti kha an hngalh i kha nih khan a kham hna i nuncan ziaza ṭha an ngeih ve nakhnga le chunglei in thlarau in aw biachambau ka si ṭung misual ka si ṭung timi sual i ngaihchihnak le Bawipa hlamnak an ngeih khawh nakhnga caah khan a herhnak kha a si. Hika hin a hun timi cu zeidah si ti si ahcun a tangah a vun ṭialmi ah khan nawlbia pahra chung kha a vun lak. Nawlbia pahra ah khin Exodus a ngan pakul 12 in 16 ah kan hmuhmi cu nan nu le nan pa upat hna u ti um cu mu. Lai nawng lai lai nan nawng lai lo ti um. Vacung pa nan duh nupi vacung seh nupi cung siseh nu duh siseh nan tuah lai lo ti um. Nan fir lai lo ti um. Cun nan minung hawi cungah tehte ding lo nan si lai lo ti pawl kha a um. Mah khakha Paul nih a lak i a biafang a thlen. Kha biafang nawlbia pahra kha lak riangmang in anmah chan i a cangmi thil kong ah khan a sullam kha a hrilhfiah i zohhmanh u law lai nan nawng lai lo, nan nu le nan pa kha upat hna u tiah ti ve loin kha he aa lo ṭung i bia a fak ngaingaimi cu nawlbia cu an nu le an pa a nawngmi hna caah a si. Nu le pa nawn he ṭih nung ngai lo mei. Hei tuak tu mah le hringtu nu le pa ngai ngai nawn cu. Cun va cung paduh siseh nupi cung nu duh siseh nan tuah lai lo ti loin nu le pa sualnak a tuahmi hna le nu le pa kong ah ningcang loin khua a sami hna pawl caah hin nawlbia hi a herh bak. Zeicahtiah cun Pathian nih a duh lo ti kha ti ngam ti bak ding kha an sinak kha langhnak si cu. Cun nan fir lai lo ti kha hei ti ko loin a timi cu minung fir a hmangmi hna a ti cu. A bia fah khawh ning. Nan minung hawi cungah tehte ding lo nan si lai lo tiah ti loin lihchim a hmangmi hna le tehte ding lo a simi hna. Kha hna caah khan nawlbia Pathian nawlbia hi kan her tiah timi a si. Mah hi kong ah hin kan chan ah hin Paul hi um ve seh law zeitin dik mah hihi nawlbia pahra kong he pehtlai hin te zeitin dik a ṭial hnga? Hei zoh hmanh u law an nu le an pa a nawngmi hna a ti tikah hin nu le pa ngaingai a nawngmi cu kan um atu hin kan um ngai ngai maw? Kan um men lai lo tiah hei ti ko sila ti. Asiah hringtu nu le pa lungkuaitertu, mitthli tlaktertu, nu le pa lungzawtnak ngeihter i vawlei an liam tiang nu le pa nungna i nun man ngei lo tiang a tuahtu hna fale khi ta. Mi cheukhat cu nu le pa hna fale tuah sualnak ṭhatlonak ruangah heart attack ngei i a tlu i a thimi hna zong an um cu ta. Kha bantuk i nu le pa nungna i a thattu a nawngtu hi kan um ve ko lo mei tu ah hin. Kha bantuk hna ca ko ah hin Pathian bia, Pathian nawlbia he a herh khun cu. An i ngaihchihnak hnga le an sual an i hngalhnak caah hin. Cun kha zong hmanh la nu le pa sualnak a tuahmi hna le nu le pa kong ah ningcang loin khua a sami hna a vun timi ah hin zei bantuk dik an va si hnga i ruat vet hmanh u law zei bantuk dik a si hnga? Nu le pa kong ah ningcang lo in khua sami ti bantuk cu tuchan ah hin gay lesbian te hna kong zong ah hin hihi lak khawh si lai tiah ka ruah. Ningcang lo in kan um te hna tiang hi nih hin a sawh ko lai. Cun nan fir lai lo. Minung fir a hmangmi hna atu chan ah hin minung a fir hmangmi kan um kan um ngaingai kan um dah kho. Ramdang kan chuah te hna i te ram ram ṭha kal kan duh tuk ruang i phaisa pek in he te midang sin kan ap te hna khin a caan ah cun minung nunnak zawn ruat lo in ti phaisa duh ruangah minung tampi a caan caan ahcun kan i zuar hna caan khi um dah kaw. Ningcang loin phaisa duh ruangah mah ṭhatnak duh ruangah minung a leirawinak vialte te hna zong khi hi nih hin a sawh dih ko lai tiah ka ruah. Ṭihnung ngai cu. Cun lihchim a hmangmi hna le tehte ding lo a simi hna. Hi bantuk te hna ah hin lihchim tehte ding lo te hna hin hin ah hin kan hlawt ngaingai awk a si tiah ka ruah. Kan Khrihfabu ah khin kan senior pastor nih voikhat thawngṭha rak kan chimhmi cu Malaysia in siseh, cun hmundang ramdang in siseh, refugee kan hung rat i ramṭha kan phanh tikah hin kan ratnak ruangah kan rak chim sualmi, kan rak tuah sualmi, lih kan rak chimmi le ningcang loin kan ummi te hna, kan tuanbia te hna kha cu dih cang ko seh law hika ram ah hin cun lih ti sawh hlah usih ti mah cu tu tiang te ka philh kho lo. Lih hi kan caah hin ṭihnung ngai. Ningcang lo tete si te hna zong khi kan caah khin ṭihnung ngai a si ti zong kha hi nih hin a kan cawnpiakmi a si. I cawnpiaknak he hmaan he aa tlak lomi thil a tuahtu hna a dangdang tiah a vun timi ah khan a chim a chim dih lomi chungah sualnak dangdang kong zong kha a vun chimmi kha a si i a ngan paruk a me pathum ah Khrih Jesuh bia he bia le kan biaknak phung nih a kan cawnpiakmi he aa khat loin cawnpiaknak phun dang a cawnpiaktu hna paoh cu ti. porhlawtnak in a khat i zeihmanh a hngal ṭung lomi an si. Cawnpiaknak ding he i ralkah in cawnpiak a hmangmi hna nun ah le sinak ah a lang, a lang kho ngaimi pakhat cu porhlawt ruamkainak hi a si. Khate nih khan aw tiah hngalh khawh a si ko lai ti kha hi nih hin a kan cawnpiak rua tiah ka ruah. E a phun a va tampi ko lai mu sihmanhsehlaw khakha cu detail cu kan va chim ti lai lo. E Paul nih nawnbia cu nuncan ziaza cawnpiaknak caah a si a ti tikah hin atu i kan rel cangmi kha Paul nih nawlbia hi a caan ahcun nawlbia pahra kha a lak caan a um. A caan ahcun Pathian bia Torah kha a lak caan a um. A caan ahcun phung phunglam principle zong kha a lak chel a um ko ti. Sihmanhsehlaw nawlbia hmanh nih zei nawlbia hmanh nih hin a kan khamh lo. Lam hmuhsaktu lawng an si ti kha Paul i a cawnpiaknak cu a si. I innpa cung i dawtnak tuan deuh i kan chimmi Rom chung i kan relmi kha dawtnak hi nawlbia vialte i amru cu a si ko. Paul nih hin a chim i a hei sawh lengmang mi cu dawtnak kha a si peng. Kha dawtnak kha khan a kir peng. Mah cucu nawlbia a tlintertu zong cu dawtnak cu a si ko ee ti kha a si. Ahohmanh lei i ba hlah u, nan i batmi cu pakhat le pakhat i dawt lawng kha si ko seh. A minung hawi a dawmi paoh nih cun nawlbia kha a zulh a si ko. Nawlbia nih cun va cungin pa i duh hlah, lainawng hlah, fir hlah, mi thil na mit va thi hlah a ti. Hi vialte le hi hlei i a dang a um rihmi nawlbia hna cu na innpa kha nangmah naa dawt bantukin va daw timi nawlbia ah hin an fun dih ti kan rel cangmi kha a biapi ngai tiah ka ruah caah ka vun nolh ṭhanmi a si. I mah hihi vialte hi a hme hlei khat ah a vun timi cu a hmaanmi cawnpiaknak cu thanhfial ka simi thawngṭha chungah khan a um i cu thawngṭha cu sunparnak le thangṭhatnak in a khatmi Pathian sinin a rami kha a si. Hika zawn te ah hin thanhfial ka si tiah Paul nih a timi biafang te hi rak zohkhenh tiah zumhnak le bochannak in pek and trust kentermi ti sullam khi a sawh duhmi a si. Hi mah cucu kenter dingah Paul sinah chanhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun Jesuh Khrih aho a sinak le a tuahmi rian kong a bik in minung sualnak ruang i a thihnak le a thawhṭhannak kong kha a si ee. Cu kong cu rak zohkhenh tiah bochannak he pek, kenter, fialmi ka si tiah Paul nih ka zawn ah hin a ti. I maka hin hika hin thawngṭha a hmaanmi cawnpiaknak cu thanhfial ka simi thawngṭha chungah khan a um i cu thawngṭha cu sunparnak le thangṭhatnak in a khatmi Pathian sinin a rami a si. I biahren thar chungah kan hmuhmi cu mah hihi thawngṭha lianngan tiah a ti. Thawngṭha lianngan a sunglawi tukmi biafang a si. Mirang holh in the glorious gospel ti a si. Mah cu thawngṭha lianngan cu thangṭhatnak in a khatmi Pathian sinin a rami a si ti zong kha leh khawh a si. I hi thawngṭha nih hin kan chimmi thawngṭha nih hin zeidah a hmuhsak lengmang kan ti si ahcun Pathian kha thangṭhatnak a pemi thawngṭha kha chim duh lengmang mi cu a si. I kuat hnihnak Korin ngan pali a hme pali ah Cu ceunak cu Khrih sunparnak kong thawngṭha in a rami a si. Thawngṭha lianngan timi cu Jesuh Khrih Jesuh sunparnak thawngṭha ti zong a si. Thawngṭha nih Jesuh sunparnak le a hmai ceu a kan hmuhternak a si. Mah cucu cawnpiaknak hman nih a langhtermi kha a si tiah Paul nih a vun timi a si. I hika zawn ah hin Westby nih a vun chimmi in hi thawngṭha le nawlbia timi hi bia kan vun fun a si ahcun Westby nih a timi cu nawlbia le thawngṭha cu an kalṭi. Thawngṭha tel lomi nawlbia cu zawtnak lawng hngalh i damnak sii a um lo bantuk a si. Nawlbia tel lomi thawngṭha cu khamh ka herh ti a hngal lomi hna sin i khamhnak thawngṭha thanh bantuk kha a si a ti. Zeitindah dantatnak thawngchia an theih bal lo caah thawngṭha cu an caah sullam a ngei ve lo tiah a ti. Nawlbia cu thawngṭha a si lo. Asinain thawngṭha cu phung ngei lo a si lo. The law is not gospel, but the gospel is not lawless. Cucaah cun Paul nih hin thawngṭha a chim tikah hin nawlbia Pathian nawlbia hi biapi tuk ah hin a chiah timi kha hi nih hin a langhtermi a si. Thawngṭha aa tel lomi nawlbia zulh hi ṭihnung ngai a si. Cu bantukin nawlbia aa tel lomi thawngṭha Kapkhat in kan chim si ahcun phung a ngei lomi thawngṭha hi kan caah hin ṭih a nung ngaimi a si. Zeicahtiah thawngṭha cu lawless a si lo, ningcang loin a ummi a si lo ti kha hi nih hin a chim duhmi a si. Simah tiang cu atu i kan vun cawnmi topic kong ahcun vong si seh law.